بخش خاطر ویدیو شروع کردیم. غذای اینو بگیر. بگیر. خواهر که نمیشه in Singapore. He has a BA from American University in Beirut, PhD from McGill University in Canada. He has taught Islamic studies at Columbia University, University of Virginia, and ISTAC in Malaysia. He has recently written a very important book on Shia-Sunni relations titled Facing One Qibla. And he is working on another book called Rationality in Islam. And he is an advisor to Eastwards. So I invite Professor Karim Crow to present his remarks. القريب في بعده البعيد في قربه والصلاة والسلام على ذكر الله وحبيب رسوله لخلقه محمد المصطفى وعلى آله الطيبين الطاهرين الأخيار والسلام على من اتبع الهدى ونهى النفس من الحرب. أما بعد, I want to thank the organizers for
making it possible for me to be here to share some insights into the strategic tactics and the peace-building methodology practiced by the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. He provided an exceptional model of exemplary conduct and practice, and that this model has much to teach contemporary Muslims as they struggle to establish social equity and good governance within their own societies. Muslims today have to relearn and implement the guidance displayed by the Prophet in his mission by following the strategic principles employed by Muhammad. This is an age marked by Western military, economic, and cultural dominance, when Islam is greatly misunderstood by many non-Muslims and being seriously distorted by radical Muslims pursuing violent methods to achieve political ends. So it is incumbent upon thinking Muslims to grasp the model for action enacted by Muhammad and creatively apply it within their own societies. The alternative is the increasing marginalization of Islam as a meaningful global force for peace and security. It is an interesting thing to remark that the Prophet Muhammad was one of the first persons in history named Muhammad. There are some legends in the Seerah about people who named their son Muhammad in the hopes that he would be the prophet who had been promised or spoken about in earlier scriptures. The name Muhammad, of course, means the one who is praised. Indeed, the Prophet Muhammad was named well. How many times on the lips of faithful Muslims is he praised every day? At the end of the Salah, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. In fact, one could even argue that Muhammad is more loved by a faithful Muslim than his own mother and father. When we look at the history of the Prophet's career, we see that it began with secrecy and caution due to weakness of numbers and limited resources. There is a statement by Muhammad, إن الإسلام بدأ غريبا وسيعود غريبا فطوبى للغرباء. Islam began in estrangement, unknown, rejected, and it shall return again to the condition of strangeness. Blessed are the strangers. The Prophet was referring to the early years of the presentation of Islam during the first period of his mission in Mecca, a time of meetings held secretly behind closed doors in the home of one of his followers, his daughter Arqam, when Muslims numbered less than 70 men and women. Many marginal elements of society, including slaves and tribal clients, Mawali, responded to his call, along with a number of sons and daughters of leading Quraysh nobility. With the open conversion of several prominent Meccans, including people such as Umar ibn Khattab, the next phase of the Prophet's career saw public preaching addressed to the inhabitants of Mecca and the Quraysh leadership. The Meccan opposition to Muhammad's persistent attempts at persuasion hardened into open persecution, marked by torture and humiliation. What was Muhammad's strategy during these difficult years in Mecca? In his hometown of Mecca, during the first 13 or so years, Muslims were instructed to actively contend with the Arab pagans by inviting to the truth of divine revelation brought by the Prophet through preaching with peaceful persuasion and firm admonition against the falsity of idol worship and evil social customs prevalent among the Arabs. In the Quran, the Furqan. So obey not the unbelievers, but contend with them by peacefully inviting to the truth with sincere persuasion
with the utmost exertion. جاهدهم به جهادا كبيرا. This is a Meccan verse, before the sword verses were revealed later, the time of the Battle of Badr in Medina. So the Meccans, in Mecca, the Muslims were exhorted not to abandon their peaceful striving to summon to true belief and upright conduct, and to remain steadfast by enduring all the provocations of hostility without employing violence, the important ideal of sabr. Even while the pagan Quraysh severely abused and persecuted them, eventually leading them to migrate to other lands in order to practice their faith. So in its original Meccan context, the intended practice of jihad possessed an activist but peaceful character, without employing coercion or violence, namely this jihad kabir, this great striving or utmost exertion of summoning to reveal truth, involving long suffering steadfastness, sabr, and endurance of persecution and suffering for the cause of truth. We can note, therefore, that one of the primary tactics employed by the Prophet was this essence of jihad, inviting to God's truth through sincere example and peaceful persuasion, jihad al-da'wah, while upholding the principles of freedom from persecution and freedom of faith. Of course, allied to this is the important Islamic imperative of enjoining the right and forbidding the wrong, al-amr bil-ma'ruf wa nahy anil munkar. This is the primary meaning of jihad, and it constitutes the most basic Islamic duty of peacefully summoning and persuading to the truth. When their efforts at such peaceful persuasion were met by the Meccans with scornful rejection, harsh humiliation, and severe torture, the Prophet counseled his small group of followers to practice sabr and to forbear from any violent retaliation. It eventually led to forced migration and exile of tribal Quraysh Muslims in two successive waves to neighboring Abyssinia, ruled by a monophysite Christian king, Najashi. A small but significant portion of the Muslim community, led by Muhammad's paternal cousin, Ja'far ibn Abi Talib, stayed in Abyssinia for over 12 years. Not much is known about this first attempt to establish a Muslim community outside of Mecca. Nevertheless, the key tactic of migration, hijrah, as a form of non-cooperation and withdrawal, is an effective strategy of non-violent response. This is another key tactic employed by the Prophet. Later, the main migration took place north to Yathrib, named Medina al-Nabi or al-Madinah. The hijrah to Medina involved long and careful preparation over several years, with at least 2 meetings at Aqaba with leaders of Aus and Khazraj, the two main tribes in Medina. After the initial agreement, Muhammad had dispatched several trained preachers to Yathrib to convince and educate the tribespeople of Islam. By the time he himself arrived in Medina, many of the Khazraj, as well as significant clans of the Aus, had already become Muslim. His Meccan followers began to depart gradually in small numbers and settled in Medina, known as the Muhajirun. On the very eve of his departure, the leaders of Quraysh attempted unsuccessfully to assassinate the Prophet in his own bed. This migration of the Prophet and his followers was a risky affair, and yet he took very careful consideration and weighed with full awareness and diligent precaution the advantages. This is another key tactic employed by the Prophet. The knowledge of his opponent's designs and actions and expectations, and the psychological ability to outwit them in this struggle. For example, when he left behind his own immediate family, his daughters, in Mecca. They were fetched later to Medina by Ali ibn Abi Talib. When he settled in Medina, the very first act of the Prophet was to establish his territorial base, with a central mosque and a nearby market in the area inhabited by the Khazraj in S.A.W, the lower part of Medina. There, in the first year after his hijrah, he built his own mosque on Khazraj land, and
ordered the building of 9 tribal mosques in neighboring tribal courts, dur, plural of dar, which were actually more like small villages. At the same time, Muhammad made serious appeals to the Jews who dominated in the fertile estates in Upper Medina, al-Arabiyah, and in several important oasis settlements to the north, including Khaybar. Their tribes were famed for their skill in manufacturing weapons and jewelry and possessing rich agricultural lands. He had discussions with rabbis and Jewish tribal chiefs and wrote several letters to neighboring oases of Jewish tribes, but with little success. Their attitude was dismissive and suspicious, fearful for their diminished influence over their allies in Yathrib. When it became clear that the Jews would not embrace Islam, the Qibla was reoriented from Jerusalem to the Kaaba in Mecca. The next major achievement was the establishment of agreements concluded between the fledgling Muslim community in Medina and the non-Muslims, mainly the pagan Arabs and the Jews in the oasis, which established a viable polity with Muhammad as the leader. These alliances, called the so-called Constitution of Medina, imposed active cooperation between these various groups with clearly defined goals. The main aim was to cement mutually harmonious relations, protect against aggression from the Meccan Quraysh. The Prophet also instituted ties of brotherhood among the faithful in order to cement the bonds between the Muhajirun and the Ansar. After all, the migrants from Mecca had left all their property and their homes behind, which had been appropriated by the Quraysh in Mecca. The Medina Ansar were more numerous and militarily organized, forming the military backbone of the Prophet's troops in his campaigns. They constituted the majority of Muslims residing in Medina at the time of his own death. The serious issue the Prophet dealt with over the years of his mission in Medina was the presence of the hypocrites and munafiqun, mainly Jews and their Arab allies among the Aus. His policy in dealing with internal dissent and criticism was to cultivate patient conciliation and forbearance, avoiding direct confrontation. Some Muslim governments could take a lesson from this policy of the Prophet. While clear moral pressure, highlighting the resistance of hypocrites to the order created by the Prophet, was continuously exercised, his wise policy won most of them over in the end. Internal dissent and wavering was handled with firmness and forgiveness, and the astute application of psychological and social pressure. This also entailed the assassination of several leading propagandists, poets, and the isolation of internal opponents within the Muslim community of Medina. The battles of Badr and then of Uhud saw the confrontation with the Meccans matched by an economic and military policy of containment and pressure. The goal of bringing Mecca into the new polity was never abandoned. With his eyes and ears open and fully aware of the hostile intent of his Qurayshi opponents, the Prophet matched their designs by maximizing his opportunities in conducting an effective public relations campaign. Traces of this are clearly evident in the Quran. The competition and rivalry for allegiance or cooperation of tribal powers in the vicinity of Medina was another key aspect of his strategy. By means of informed intelligence about Quraysh and a proactive strategy, he succeeded in winning the psychological struggle. By the way, the Prophet had a number of important intelligence agents working for him in Mecca, including his uncle Al-Abbas. In general, it is evident that settling for non-hostility and mutual cooperation where possible was his chief concern. Feints and disinformation, for example, at the Battle of Khandaq or the Trench, also played an important part in his strategy. He succeeded in exploiting the opponent's weaknesses and expectations to the advantage of the Muslims. I come now to a very important aspect of the Prophet's strategy, which is very little talked about among Muslim scholars. His military buildup of weapons and supplies. At Badr in the year 2 of the Hijrah, the Muslims fielded 313 armed men and 1 camel. At Uhud they had about 1,000 fighters. 2 years later at the Trench, they had about 3,000. In the year 8 of the Hijrah,
the Muslims constituted a 10,000-man strong force at the conquest of Mecca. Of course, in between there were about 25 to 30 smaller military campaigns in Maghreb. This was followed by the major campaign of Mu'tah, which was a defeat for the Muslims, and a large planned campaign in the year 11, just before his death. All these required well-armed forces with adequate numbers of beasts, rapid movement and supply. This, a key aspect of Muhammad's strategic policy, clearly was to build up a strong deterrent force equipped for both defense and offense. This was done primarily by defeating and expelling the three main Jewish tribes in Medina, Qaynuqa, Nadir, and Qurayza. As I said, the Jewish tribes were known for their expertise in making and selling armaments, primarily swords, spears, shields, chainmail shirts, and helmets. This aspect of the Prophet's mission dictated a number of features of his military campaigns. The details for this we don't have time to get into. This carefully planned policy of building forces and strength was also matched by genuine displays of magnanimity and forgiveness, and keeping avenues of conciliation open to his opponents. This is evident at the signing of the Pact of Hudaybiyah, with minor concessions given the Quraysh, enabling the Muslims to win a decisive psychological edge, as well as by the Prophet's sending of supplies to Abu Sufyan in Mecca at a critical moment, sending a signal of good intent by this magnanimous gesture. Above all, it was by his very liberal and forgiving treatment of the defeated Meccans at the Fath Mecca, whose capitulation was met with monetary gifts and rewards. The Prophet made sure to give assurances to his humbled opponents that the wealth of Caesar and Khosrow, the empires of Byzantium and Sassanid Iran, would be gained if the Muslims displayed unity and purpose. Another important aspect of his strategy is his economic policy. The tribal tributes, sadaqah, from tribes near and far, a variety of tribal agreements or pacts that enforced allegiance to the Medinan polity through wise exploitation of geographic and resource rights, as well as specific religious practices. In the last 3 years of his life, tribal delegations from Yemen, Yamama, Najd, and further afield flowed to Medina to cement their allegiance to the new Islamic polity. Their cumulative effect was to promote stability and equitable distribution of wealth radiating out from the Medinan center. Just as importantly was his sending appeals to the neighboring great powers, which has been mentioned previously by several of the other speakers. Much of this remarkable unity and purpose exhibited by the original community of Muslims based in Medina was concentrated upon the unique authority and inimitable force of character of Muhammad himself, sallallahu alayhi wa sallam. During the almost 10 years of the Prophet's work in the Medinan Commonwealth, where Islam's first religious, socio-political order was fully realized, the combative or martial jihad emerged not only as a measure for self-defense and self-preservation in the face of belligerent hostility from their Meccan opponents, but also as an expression of love and loyalty to God and His Messenger through a commitment to this new order. The first Muslims often had to confront, capture, or even kill in battle some of their nearest relatives, including their brothers or fathers, and they faced internal threats within the Medinan community itself from the Munafiqun and from those Jewish tribes who broke their binding pact with the Muslims by colluding with the Quraysh of Mecca. The Quran exhorts Muslims during this critical period to cooperate with a unanimous resolution and act together in unison and solidarity for the welfare of their newly created Ummah. Just as with the original Meccan peaceful jihad, its corollary, the combative jihad, was understood as a faith commitment requiring the ultimate sacrifice of one's possession and one's life. Only 15 years after the start of the Prophet's mission was the combative jihad authorized for the Muslim Ummah, the Battle of Badr, in order to defend a newly established Islamic society and territorial domains. In other words, during the first 2/3 out of the almost 23 years of his prophetic mission, the Prophet and his associates
operated entirely by conducting a peaceful jihad. This significant truth must not be ignored. It was only after the martial struggle of combative jihad which was pursued in order to defend and preserve what had been already established through peaceful means. That is my understanding, the true relationship between the peaceful jihad and the combative jihad. And truly is perhaps one of the most remarkable features of the strategy of the Prophet. What may we learn from the example of the Prophet's work? Above all, we see the value of patient perseverance in adversity and the willingness to suffer for a just cause. The courage in advocacy and persuasion through moral example and appeals to conscience and intelligence. Then we see the value of the Prophet's tactic of withdrawal, hijrah, and non-cooperation, matched by persistent outreach and da'wah, and his tactic of peaceful persuasion and self-sacrifice, matched by an uncompromising adherence to principles. Persuasion and appeal to higher self-interests are as important, or even more important, for winning in conflict. Persuasion and eliciting consent overrides force and constraint. Know your own strength and weaknesses, and know the strengths and weakness of your opponent. Such knowledge determines the course of action and of reaction. But this demands continual assessments of one's position and of that of one's opponent, as well as truly flexible responses and adjustments in tactics. Understand the psychology and the expectations of your own people and that of the opponent. It's clearly a very important aspect of the Prophet's work. Act with deliberate foresight and careful planning, especially when consolidating forces to meet threats, belligerency, and attacks. Combine firmness with clemency and forgiveness, hard power with soft power. These wise but tough principles for action led to the successful creation of the original community of Muslims, who acted in unity and concert to achieve a divine imperative. But within a short time, after the death of God's messenger Muhammad, the Muslims were at odds, and within several decades fought bitter and bloody wars among themselves. Since then, the hope for unity and equality have faded into vague ideals pointed to but rarely realized. What must Muslims do today to join together as fingers of one hand? To this conference especially, please welcome Ustad Imam Liu Yusuf. He belongs to the Arab Institute of Karachi City, Yunnan, China. He also at the Grand Mosque, Karachi City, Yunnan, China. He also holds a bachelor's degree from Imam University, Riyadh. His speech will be on the topic of love for the Prophet as foundation for true knowledge. Please welcome Imam Master. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa sallim tasliman kathiran. Amma ba'd. Ayuha al-ikhwan wal akhwat, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. أود أن أتكلم باللغة الصينية، لكن من الأسف لا يوجد هناك مترجم من اللغة الصينية إلى الكندية أو إلى العربية، فأحاول أن أتكلم بالعربية. من السعادة وحسن حظي أن أكون هنا وأتكلم في كلمات بسيطة عن عنوان حب رسول صلى الله عليه وسلم على أساس معرفته الحقيقية.
ضروري لنا المسلمين الصينيين أو غيرهم في هذا العصر أن نعرف نبينا الكريم أو نعرف فيه عليه الصلاة والسلام أكثر من أي وقت مضى، ونقتبس بنوره لكي يرتفع بذلك إيماننا المباركة وتلين بسيرته المذهلة قلوبنا. إن المسلمين في كل عصر يحتاجون إلى معرفة نبيهم السراج المنير في طريقهم، والمسلمون الصينيون شأنهم شأن المسلمين في البلدان المسلمة، فيحرصون على التقرب إلى دين وإلى الله سبحانه وتعالى وإلى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم والثبات على الإيمان الصحيح، غير أن هناك صعوبات كثيرة لا تواجه المسلمين في البلاد العربية المسلمة، والعلماء المسلمون الصينيون هم قد بذلوا قصارى الجهود في سبيل نشر الدين وإعداده والتعريف بالنبي صلى الله عليه وسلم. وقال تعالى: قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجهم وعشيرتهم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادهم ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. ولذا إن معرفة الحقيقية للرسول صلى الله عليه وسلم شغلنا شغل، لأن من يحب شيئا يتقرب إليه ويعرفه، ولكن كثير من العامة المسلمة أو أغلبية المسلمين الصينيين ليس عندهم من العلم إلا قلة قليلة تجاه الرسول صلى الله عليه وسلم، بالرغم وهم يقرؤون القرآن والقصائد والأناشد التي تمدح النبي صلى الله عليه وسلم كل يوم، ورغم وجود مناسبات واحتفالات بالنبي صلى الله عليه وسلم في كل شهر أو في كل سنة. لذلك فإذا لم نعرف الرسول صلى الله عليه وسلم سيرته وأخلاقه فكيف نحبه وكيف الدافع عن الحب إليه وكيف نقتبس من نوره لا من غيره، لأنه يوجد في الصين قديما أو حديثا كثيرا من النوابغ المشهورين، مثلا رجل كونفوشيوس مؤسس المدرسة الكونفوشية والذي يعتبر المشركون الصينيون نبيهم. هؤلاء الرجال ربما يعرفهم المسلمون الصينيون أكثر من خاتم الأنبياء محمد صلى الله عليه وسلم، يتأثرون بفكرهم وتصورهم أكثر منه عليه السلام، غير أن هذا ليس ذنبهم، بل يدل على نقص الدعوة والتوعية. ومن هنا يقلقنا جدا أن جيلا جديدا ينشأ في بيئة مليئة بالمغريات المادية والقمامات الثقافية الغربية كأنهم يتباعدون عن الدين، وهذه الحالة تبدو في الصين أشد وأبرز من الدول الإسلامية، لأن الشباب المسلمين الصينيين مع اندماجهم الكامل في المجتمع الصيني يبتعدون عن تلقي العلوم الإسلامية، حتى بعض المسلمين يتزوج
ليتزوج من مشركة، فإذا طال الوقت نسي أنه مسلم أو لم يفهم أنه مسلم في حياته. هذه ماسة، وهذه هي المشكلة الكبرى التي نقاسي منها في مجال الدعوة، وذلك يرجع إلى أسباب عديدة، لكنها أهمها نقص التوعية الإسلامية في الصين وعدم تكامل أعمال الدعوة. قال تعالى: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. حقا إن النبي صلى الله عليه وسلم رحمة للعالمين، فهذا يتطلب منا أن ننشر هذه رحمة بين الناس. ونحن دعاة الصينيين أو غير الصينيين ورثة النبي صلى الله عليه وسلم ندرك هذه المسؤولية الثقيلة التي لا يجوز التخلي عنها. وبالنسبة للعلماء المسلمين الصينيين، من أجل تبليغ الرسالة التي أرسل بها النبي صلى الله عليه وسلم انطلاقا من توصية النبي صلى الله عليه وسلم: بلغوا عني ولا آية. ومن أجل إهداء نور الإسلام إلى كل الأمم والشعوب بأنواعها، بذل كثير من الشيوخ والعلماء، إما كان من السابقين أو الحاضرين، بذلوا جهودا الذي ينتفش منه العالم، وكثير منهم استشهدوا وسجنوا عبر 30 عاما. لكن الآن الحمد لله فتح المساجد وفتح المدارس الإسلامية، المواطنون يتمتعون بحرية الدين ويدخلون المساجد ويصلون فيه ويدرسون فيه. فمن هنا أرى من ظروف الصينية أو بيئة الصينية، أرى من محبة رسول صلى الله عليه وسلم للمسلمين الصينيين لابد أن يكثروا بناء المسجد. لماذا؟ لأن الحكومة لا تسمح الداعية أو الإمام أن يتكلم خارج المسجد، أن لا يدرس خارج المسجد. فلذلك المدارس الإسلامية 99% تقيم في المساجد. إن المسلمين الصينيين لينتضح لهم أن المسجد يلعب دورا عظيما في حياتهم، وهو المكان الذي يتجمعون في الصلاة ولشرع في الأمور الدينية وللاحتفالات بالأعياد، وخاصة لتعليم العلوم الإسلامية بما فيها القرآن الكريم والحديث الشريف والتاريخ الإسلام والسيرة النبوية وغير ذلك. فكذا أشياء كثيرة من المدارس الإسلامية أو المعاهد الإسلامية في المساجد في جميع أرجاء الصين، ومنها من فوقتنا معهدنا معهد اللغة العربية، قد أنشأ قبل 28 سنة إلى الآن، وبحمد الله تعالى قد تطور، وقد تخرج من هذا المعهد تقريبا 500 طالبا وطالبة، ويعملون فاعلين في أرجاء الصين، وبعضهم يعملون في شركات العربية في الصين، وتقريبا 50
50 طلاب أو طالبة يدرسون في المعاهد والجامعات الإسلامية في البلدان العربية، وأيضا بعضهم يدرسون في قم والمشهد في إيران. قد زرتهم قبل 20 يوما. والطلاب في هذا المعهد يأتون من كل الصين، من أرجاء الصين، وبعضهم بعيد عن الصين تقريبا من شمال أو شرق الصين إلى معهدنا تقريبا 5 أو 6 آلاف كيلومتر، لأن من هنا بالطائرة إلى مقاطعة يحتاج 2 ساعات فقط. فبالنسبة للأساتذة والمدرسين معظمهم قد تخرجوا من البلدان الإسلامية، فننتظر ونتمنى أن يكون المعهد يصبح جامعة بإذن الله تعالى. ومن هذه الناحية، ومن ناحية الأخرى أرى أيضا حسب ظروف الصين للمسلمين الصينيين لابد من محبة رسول صلى الله عليه وسلم إنشاء موضع الشبكة. وفي الصين هذه السنوات قد انشأت موقعات كثيرة، موقعات عديدة، شبكة المسلمين، لكن من هناك لا يصل إلا 5 أو أكثر، 6 أو 8 المشهور، شبكة المشهور. فمعهدنا أيضا من عام 2000 قد أسس شبكة إلى الآن بحمد الله. وبالعام الماضي قد أنشأنا شبكة مسقرة المؤمنين في هونغ كونغ أيضا. قد مرت على إنشاء موقعنا 6 سنوات، فمن خلال السنوات حصدنا أكثر من النتائج المرضية وحققنا كثيرا من التجارب في الدعوة، وإننا إن شاء الله تعالى سنكمل باستمرار موقعنا لكي نخدم المسلمين الذين يعانون من ضمن الإيمان. فمن نقطة الأخير من محبة الرسول صلى الله عليه وسلم بالنسبة للمسلمين الصينيين، ينبغي أن يقيم الحفلات بذكر النبي صلى الله عليه وسلم. عندنا في الصين كل ليلة الجمعة ويوم الجمعة قبل صلاة الجمعة نقيم جمع في المسجد ونتلو القرآن الكريم، ثم ننشد كما هؤلاء الشباب نمدح النبي صلى الله عليه وسلم، ولكن نواجه أيضا الطلاب الذين قد درسوا المذاهب السلفية، يقولون أو ينكرون هذه بدعة وهذه بدعة وهذه بدعة. فمن المشكلات أيضا هذه المشكلات تواجهنا أيضا، فبإذن الله تعالى سنستمر في مذهبنا وسنحاول في تطور ديننا بعون الله تعالى. أخيرا نسأل الله تعالى أن يوفقنا جميعا ويدخلنا في جناته النعيم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. It's my pleasure and honor to introduce to you the next speaker, who is my brother and a long friend in Thailand. This is Brother Ilyas Kiat Tarai.
He has BA Political Science from Thammasat University, MA in Asian Studies from Seton Hall University in America, and he studied for PhD in the history of the Middle East at Tarbiyat Mudarris University, Tehran. Presently, he is at the Department of History, Faculty of Arts, Silpakorn University, and he is also the President of Islamic Cultural Foundation, Masjid Imam Ali. His topic of presentation today is Prophet Muhammad, a blessing for mankind. Brother Ilyas. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Allahumma salli ala Muhammad wa al Muhammad. ท่านเสกท่านอุลามะและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทั้งหลายผมเขียนเปเปอร์เป็นภาษาอังกฤษแต่เพิ่งมาเปลี่ยนใจว่าจะนำเสนอภาษาไทยดีกว่าเพราะว่ามองไปข้างล่างแล้วเนี่ยมีคนเข้าใจภาษาอังกฤษมากนะแล้วเดี๋ยวพูดภาษาอังกฤษไปคนพูดภาษาอังกฤษไปคนฟังภาษาอังกฤษอาจจะฟังไม่รู้เลยไม่ได้เรื่องอะไรทุกอย่างเลยตัดสินใจพูดภาษาไทยดีกว่าถ้าเราศึกษาประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติเราจะพบว่ามีกลุ่มผู้นำของมนุษย์อยู่สองจำพวกสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งก็เป็นพวกทรราชเป็นพวกที่กดขี่เป็นพวกที่เลวทรามแต่ขึ้นมาเป็นผู้นำของมนุษย์พวกนี้ก็อย่างเช่นพวกฟิรเอาน์พวกอบูญะฮัลอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มศาสดากลุ่มนบีกลุ่มรอซูลุลลอฮ์กลุ่มนี้จะมาเผยแพร่สัจธรรมให้มนุษยชาติจะนำความเจริญความสันติมาสู่มนุษย์จะมาต่อต้านกลุ่มผู้นำที่เลวทรามกดขี่ข่มเหงประชาชนเราจะเห็นได้ว่ามีสองกลุ่มและกลุ่มของรอซูลนั้นเนี่ยก็จะนำมนุษย์ไปสู่ความสุขเราจะไม่พบว่าบรรดารอซูลหรืออัมบิยะนั้นเนี่ยกดขี่ข่มเหงประชาชนหรือว่าเอารัดเอาเปรียบประชาชนขูดรีดประชาชนเพื่อเอาผลประโยชน์เข้าตัวเองจะไม่พบจะไม่มีท่านอาจารย์ครับศาสดามุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นศาสดาคนสุดท้ายเป็นศาสดาคนสุดท้ายที่จะมาประกาศในโลกและศาสดามุฮัมมัดนั้นไม่ได้มาเพื่อชาวอาหรับไม่ได้มาเฉพาะเผ่าหนึ่งเผ่าใดท่านผู้ชมพิสูจน์ง่ายว่าศาสดามุฮัมมัดเป็นศาสดาของอัลเลาะห์ถ้าหากว่าศาสดามุฮัมมัดไม่ใช่ศาสดาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วไม่มีทางที่เราจะพูดถึงศาสดามุฮัมมัดในวันนี้เราไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่าคาบสมุทรอาระเบียเมื่อ 1,400 ปีที่แล้วไม่ได้มีความเจริญอะไรเลยไม่ได้มีการบันทึกภาพไม่ได้มีอะไรที่มันสื่อข่าวแมสมีเดียไม่มีเรื่องราวของคนที่อยู่ในอาระเบียที่แห้งแล้งนั้นมันไม่มีทางที่มาถึงพวกเราหรอกถ้าไม่ใช่ศาสดาของอัลเลาะห์เพราะฉะนั้นยืนยันได้ว่าศาสดานั้นมาเพื่อมนุษยชาติเป็นศาสดาของอัลเลาะห์จริงๆในกุรอานกล่าวว่าอัอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมกุลยาอัยยูฮันนัสอินนีรอซูลุลลอฮ์อิลัยกุมญะมีอะห์จงกล่าวเถิดจงกล่าวกับมนุษยชาติทั้งหลายพูดถึงอันนัสหมายถึงมนุษย์ไม่ใช่อาหรับฉันเป็นรอซูลของอัลเลาะห์ที่มายังพวกท่านทั้งหมดหมายถึงมนุษย์ทั้งหมดเพราะฉะนั้นเราจะพบว่า
พี่น้องเราจากเมืองจีนก็ได้รับวิทยาจากอัลลอฮฺพี่น้องจากยุโรปจากอเมริกาถ้าซีมาจากอเมริกามาจากลอนดอนมาจากหลายๆที่เนี่ยก็รับสารจากรอซูลของศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นคำพิสูจน์ว่ารอซูลนั้นมายังอันนัสมันทั้งหมดจริงๆจะมีอ่านทั้งหมดเปเปอร์ที่ผมเขียนมาเนี่ยนะอาจจะต้องเปลี่ยนบ้างเพราะว่าผมให้กับท่านพลมาที่แปลตุลาแปลอาจต้องเปลี่ยนเพราะว่าพูดสุดท้ายแล้วเข้าไปหมดแล้วเขาพูดกันไปหลายเรื่องแล้วแล้วเหลือนิดเดียวที่จะพูดอาจต้องเปลี่ยนนิดหน่อยแล้วบางทีที่เตรียมมาก็แรงเกินไปครับเขาบอกห้ามพูดเพราะฉะนั้นที่บอกว่าถ้ารอซูลส่งมาอัลลอฮ์ส่งรอซูลมาเนี่ยเพื่อความเมตตาแก่มนุษยชาติผมจะพิสูจน์ให้เห็นว่าเมตตาเราเริ่มต้นจากครอบครัวรู้ง่ายถ้ารอซูลไม่ได้กดขี่ใครเรื่องนึงเห็นชัดก็คือเซดนั้นเป็นท่าเป็นชายหนุ่มที่ถูกจับมาแล้วขายในตลาดท่าคับกาแล้วก็เอามาให้ท่านหญิงคาดิญะห์อะลัยฮิสสลามแล้วท่านคาดิญะห์ก็ได้หลังจากแต่งงานแล้วก็เด็กก็เป็นท่านรับใช้ในครอบครัวของรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านรอซูลให้ความเมตตาต่อท่านเมตตาเด็กซึ่งเป็นท่านเปรียบเหมือนลูกของท่านเองเราดูไงว่าถ้าหากว่าศาสนาของศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะกดขี่ท่าคนหนึ่งในขณะนั้นเนี่ยไม่มีใครประนามเพราะมาตรฐานของสังคมอาหรับในสมัยนั้นเขากดขี่ท่ากันนั้นน่ะเป็นเรื่องธรรมดาปกติเป็นมาตรฐานของอาหรับแต่ขณะนั้นเนี่ยท่านรอซูลยังไม่กดขี่เลยขนาดท่าที่อยู่ในปกครองท่านยังไม่กดขี่ท่านเมตตาและนับภาษาอะไรกับคนอื่นนะท่านจะไปไล่ฟันเขาได้ยังไงไม่ได้มีบางคนบอกว่าแสดงว่าใช้ดาบฟันสงครามเลยมันเป็นไปไม่ได้นะขนาดท่าของท่านที่สามารถกดขี่ได้ยังไม่กดขี่แล้วคนอื่นที่ไม่ได้เกี่ยวข้องเป็นเสรีชนนั้นจะไปกดขี่เขาได้ยังไงเพราะฉะนั้นที่พิสูจน์ได้ว่ารอซูลนั้นมีความเมตตาต่อมนุษยชาติเจ้าว่าส่งมาเพื่อความเมตตาไม่ใช่มากดขี่คนแล้วมาดูว่าเมื่อรอซูล ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเริ่มเผยแพร่อิสลามท่านเผยแพร่คนใกล้ชิดก่อนภรรยาท่านเป็นภรรยากับท่านอิหม่ามอาลีซึ่งเป็นอยู่ลูกน้องของท่านที่ท่านเลี้ยงในบ้านเซดและหลังจากนั้นก็เผยแพร่ในเครือญาติเชิญเครือญาติมาที่บ้านแล้วมาบอกว่าฉันรับแต่งตั้งเป็นรอซูลจากเครือญาติแล้วก็ค่อยเผยแพร่ไปยังสาธารณชนคือเข้าไปในมักกะห์แต่อาหรับส่วนใหญ่นั้นเนี่ยต่อต้านท่านรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีจำนวนน้อยนะที่รับเราเห็นว่าอาหรับส่วนใหญ่ต่อต้านเมื่อต่อต้านแล้วเนี่ยเรามาดูเราพิจารณาดูบางทีเราอ่านประวัติศาสตร์เนี่ยอ่านแล้วก็อ่านผ่านไปแล้วไม่ได้นึกอะไรเนี่ยเราเห็นว่าก็เป็นที่อะไรแต่เรามาดูว่าต่อต้านไหนขนาดว่าถ้าเราซูลละหมาดอยู่เนี่ยเอาของสกปรกมาใส่ที่หัวมาใส่ที่ศีรษะเราซูลถ้าหญิงมันมายืนอยู่ข้างร้องไห้ยังกระเด็นอยู่ตอนนั้นทรมานมุสลิมที่รับสามถูกทรมานทรการทรมานบางคนเนี่ยถูกทรมานจนตายรับเฉยอันนี้คือเรามาดูว่าการเผยแพร่ของรอซูลเนี่ยเป็นขั้นเป็นตอนเพราะเดี๋ยวจะสรุปตอนหลังว่ารอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาด้วยความเมตตาแก่มนุษยชาติแล้วก็พิจารณาถึงสภาพการขนาดนั้นด้วยไม่ใช่ปัจจุบันนี้แต่นี่เมื่อมุสลิมถูกกดขี่ข่มเหงมากๆขั้นตอนที่สองท่านรอซูล
พยพไปอพยพหลังจากอดทนก่อนนะอดทน13 ปีท่านรอซูลอดทนมาครับแล้วก็อพยพเมื่ออพยพไปเนี่ยท่านแรกอพยพให้มุสลิมอพยพไปอาบิสซิเนียมักกะก็ตามไปคำมักกะตามไปเรียกร้องกลับคืนจะนำตัวกลับมาตามไปการนายาชีก็ปกป้องคุ้มครองมุสลิมไว้ให้ปลอดภัยหลังจากนั้นพวกมักกะก็เอาอีกแล้วต่อต้านบันิฮาชิมบอยคอตไม่มีความสัมพันธ์ด้วยบันิฮาชิมนี่เฉพาะบันิฮาชิมที่เป็นมุสลิมนะบันิฮาชิมที่ไม่ใช่มุสลิมก็ไม่ได้ถูกต่อต้านอะไรอย่างเช่นอบูละฮับไม่ถูกต่อต้านเป็นบันิฮาชิมกันแต่ยกบันิฮาชิมเราสู้แล้วก็กลัวต้องอพยพไปอยู่ช่องเขาเรียกว่าช่องเขาอบูตอเลบอพยพถ้าเราก็อ่านมาแล้วเรื่องราวของเกี่ยวกับเราอพยพไปอยู่ช่องเขาอบูตอเลบเราแต่เราคิดดูพี่น้องคิดว่า3 ปีที่อดอยากยากแค้นเราทนได้นะเราสู้จะต้องทนในสิ่งที่คนธรรมดาทนไม่ได้แต่สามารถจะทนได้จนไม่มีอะไรกินแห้งแล้งมากพวกเราไปทำฮัทตอนนี้หลังมีทุกอย่างKFCอะไรที่มาตั้งนี่หมดเลยร้อนแล้วท่านคิดว่าครอบครัวเราสุดอพยพไปอยู่ถูกบอยคอร์หมดไม่มีความสัมพันธ์ด้วย3 ปีนะครับพี่น้องแต่หลังจากนั้นเราสุดกลับมาจากมักกะจากนั้นถูกทรมาน3 ปีอยู่ทำให้สุขภาพของอบูตอลิบและเป็นภรรยาสุดโทรมมากท่านก็จากโลกนี้ไปหลังจากนั้นช่วงนั้นท่านรอซูลโศกเศร้ามากแล้วก็อยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากกุฟาร์มักกะหรือมุชริกีมักกะวางแผนที่จะฆ่าท่านรอซูลหลังจากนั้นท่านรอซูลก็อพยพไปยังมะดีนะห์ท่านอพยพไปยังมะดีนะห์ชาวมะดีนะห์ก็ต้อนรับชาวมะดีนะห์ก็รับและยอมรับท่านรอซูลนั้นให้เป็นผู้นำสังคมที่มะดีนะห์พี่น้องคิดดูดิว่าลำบากขนาดไหนเผยแพร่อยู่ในมักกะ13 ปีด้วยความยากลำบากไม่เคยชักดาบขึ้นสู้เลยแม้แต่ครั้งเดียวถูกทรมานถูกเข็นฆ่าซอฮาบะห์คนขอญาติยารอซูลุลลอฮ์ขอญาติชักดาบสู้มาแล้วเพื่อนฝูงชักดาบนี่แปลว่าสู้นะไม่ใช่ชักดาบไม่ใช่ตังชักดาบสู้ถ้าเราสู้บอกว่ายังไม่ได้ไม่ได้ยากให้สู้เพราะว่ายังไม่มีวะฮีลงมาเรื่องการต่อสู้หลังจากยกไปแล้วอยู่มะดีนะห์แล้วเนี่ยมักกะก็ยกกองทัพไปแล้วกองทัพไปตบหลังจากนั้นจึงมีบัญชาจากอัลเลาะห์นะอูดินะลิลลซีนะยุกอติลูบิอันนะฮุมซุลิมูอนุญาตให้มีการต่อสู้ได้ทุกเจ้าถูกกดขี่ข่มเหงอันนี้คืออายะแรกที่ให้ต่อสู้ได้เรามาคิดดูนะเป็นสเต็ปไม่ใช่ว่าเราสู้แล้วมาประกาศศาสนาก็สู้ฟันไปทั่วบางครั้งคนมาเข้าอิสลามไม่เข้าฟันไม่ใช่อันนี้ผมต้องการพิสูจน์ถ้าไม่พูดเรื่องนี้นะนอนไม่หลับเพราะอะไรเพราะว่าในหนังสือประวัติศาสตร์ยังมีบันทึกอยู่อีกและมีบางคนยังพูดอีกทั้งนั้นที่นักประวัติศาสตร์เขาเคลียร์ไปเรียบร้อยยังพูดอีกว่ายังมีการพูดอยู่อีกว่ามีการเผยแพร่ในสมองคมดาบอะไรเนี่ยจักรพรรดิโรมันได้
ได้พูดว่าอันนี้พูดจักรพรรดินะไม่เกี่ยวอะไรกับใครจักรพรรดิโรมันเมื่อศตวรรษที่15ได้บอกว่าจักรพรรดิแมนเรียลที่2แล้วบอกว่าจงเอาไม้ให้ดูดิว่ามุฮัมมัดนำอะไรใหม่มาบ้างถ้าเราแล้วจะพบว่ามีแต่ความชั่วร้ายแล้วก็ไร้มนุษยธรรมเขาใช้ให้ผู้ติดตามเขานั้นเผยแพร่ความเชื่อเขาด้วยกระดาษนี่เอ็มเปอเรอร์พูดลิ้นจำได้ไหมแล้วผมอ้างอยู่ด้วยซึ่งที่ผมต้องการเคลียร์นี้ผมไม่ต้องการจะมาในการเป็นหรือว่ามาแต่ว่าอยากจะอธิบายเข้าใจนิดนึงในฐานะที่ว่าโอกาสที่พูดถึงพระรอซูลเลยว่าเราลองพิจารณาดูดิเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้นะในขณะที่จักรพรรดิโรมันคนนี้กล่าวเช่นนี้เขาบอกกล่าวกับเปอร์เชียนสกอล่าแล้วก็ไม่ได้ระบุชื่อในขณะนั้นอาณาจักรโรมันไบแซนไทน์กำลังจะพังอยู่แล้วหลังจากจักรพรรดิ